Ujasta amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe inshuti bakunzi ba Eagle Stamina TV. Uyu munsi rero tukaba tugiye kubagezaho amakuru agezweho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika gifatanije n'icya Korea y'Epfo barashe ibisasu byo mu bwoko bwa misile mu nyanja mu rwego rwo gusubiza Korea ya ruguru iheruka kurasa igisasu kigaca hejuru y'Ubuyapani. Ku wa kabiri nibwo Korea ya ruguru yarashe igisasu cyo mu bwoko bwa Intermediate Range Ballistic Missiles ICBM gica hejuru y'Ubuyapani bwa mbere mu myaka 5 ishize. N'ibyatumye Ubuyapani buburira bamwe mu baturage babwo yuko isaha n'isaha bakwimurwa mu gace batuyemo kuko ibintu bikomeje kudogera. Igisirikare cya Korea y'Epfo cyatangaje ko mu rwego rwo gusubiza Korea ya ruguru cyafatanyije na Amerika nabo barasa ibisasu mu nyanja y'Ubuyapani. Abagaba abakuru b'ingabo z'ibihugu byombi mu tangazo rihuriweho basohoye bavuze ko barashe mu mazi misile zitagera ku ntera ndende zo mu bwoko bwa ATACMS. Korea y'Epfo cyakora cyo yavuze ko igisasu cyayo cyaje gupfa, ibyatumye igisirikare cyayo gisaba imbabazi kubera ubwoba byateye abaturage bo mu gace ka Gangneung. Igisirikare cya Korea y'Epfo kivuga ko iki gisasu ntawe cyakomerekeje cyangwa ngahasige ubuzima, gusa gisaba imbabazi byabaye nyuma y'amasaha 7 ibindi bisasu birashwe. Ejo ku wa kabiri ibwo indege za Korea y'Epfo n'iza Amerika zakoze imyitozo yo kurasa ibisasu mu nyanja iri hagati y'Ubuyapani na Korea ya ruguru. Ibihugu byombi bivuga ko byarashe biriya bisasu mu rwego rwo kwereka Korea ya ruguru ko bafite ubushobozi bwo kuba abayisubiza, nk'uko AFP dukesha iyi nkuru ikomeza kugenda ibitangaza.